Tunin jong kholumna chomcha neo hitin. Jammu Kashmir LOC a kei um lai in hin, gamkon dingin kahung, jan khovah a kei a hi gamnoi a tou dinga kahung kigot nung uvin hin, kahung kikhom tup tauvin ahile, kalamkai pau hin, Haokip, taona namang mang jingin, nakhut nakeng kakan ding. Chat thei lou a nilhum kei a, le jan khovah a kakoi nahi, punishment phatah kapeh nahi nang hi. Mi mut phatna namu lou, mi kichol phatna nakichol lou, pem natao tao jingin, Pathen la hoi nasan natin natao tao jingin hi, mihem nahin kichol phat jong um ngai, eitin. Hou kitin eihouvin, ken eihouset phat natin, praise the Lord, hallelujah kati chun. Eihouset tanin ahi, hijeh chun kei praise the Lord, hallelujah kasei khum jiji, kalungthim a kasei khum jiji hin. Hichun kikhop kichai in hin, hiche folin ho kanei chai uva hi, gam a che dia kaum tauvin le, chulai a kaloipa hin, pasal neilou ham, donbut tang, macha nadonbut lou jeh in nanoise ahi tin. Adonbut ding um nai, ken vang kadonbut lou ding ahi. Ijeh inem ken kadonbutna kahile, kajo lou ding ahi. Ka senior pa chen kajo lou ding ahi. Hinla ama chunga chu kalunghan ahile, hatah a kataopi ahile, gal kajo jo ding ahi. Ahinla kakinelpi le kajo lou ding ahi ti kasei jeh ahi. Hivang chu hapta khat lhung kei ahi tin chu kahung um tauve, ken taona kati man man jeh a kache chena taona kaman a tah pan kalah jing ahile, nikhat ni gol hoi in kitho tan, koima akipot thei tapon. Ahile kabon cheh uva hi, in chunga kaum den u hitan. Lei kahom tah a um kihi jin. Hiva chu, khatvei mi jan a jan khovah kei a tou dinga hi mi jan khat kahung potdoh kei tauvin ahile, hiche nen go ha ju behseh, ahile go hui alan kit le mei abur kit le koima kipot thei talou chu. Hiche nia chu eihouse pa chu ipi sem le, Haokip hung in ti, ipi ham sir kati le, hung tauvin ati chu, Pathen loupina chang tai na, tao dinga eikou kit ahi. Hichea chun, kei in kinahpi ing katin, kataona man nang sem, nang ha sei ham ti in kihoupi ing katin, in kinahpi lang, taona mang eikou kit talou ding chu na. Ahinla ken hiche nia chu, ama la taona kale manpi, kale manpi le, alunggim aboi nikho chu taona mang dia eihin kou uva. Ken Pathen mina taona kaman a, Pakai Pathen, nachate vaikon doh kahiuvin. Hitobang a hi go ju a hui alan a, mei abol ahile chun, gamnoi a hi iti kahung tou khovah jou diu ham, kadammo diu ahi, Pakai Pathen lungset tah in, Pakai Jesu Christa namin a katao ahi. Hiche ho jouse neilah mang peh uvin katia kahile, minute 5 sunga hi kiche sel jing, imacha um talou, lha hung vahdoh ahitan ahi. Go jong thip ta, hui jong thip ta, jan a lha hung vahdoh chu. Hiche nia pat a chu eihouset ngam lou ahi. Hichea chu kasei nom chu Christian nikho kiti hi hahsa jongle achaina langa kipaman khu sang ahi ti kasei doh nom ahi. Achu Christian nikho iman nauva hin housetna le musetna ichan nau tamtah hung um ding ahi. Ahinla idinmun pau chu adihna, na phatna ahile, nungchon louva hangsan tah a Pathen natoh ding ahi. Hitile Pathen imanchah jing diu ahi. Amen. Isopi pau hin Pathen loupina ahin phondoh ahin, aumna atohna muna Pathen geldoh jing pum le Pathen song puma hinkho aman jeh a, tuni nikho a hi Pathen loupina ahin phondoh ahin, chule Pathen loupina sehseh hilouva, athaneina le ahatna hin hiche non-Christian Pathen helou miho chunga hi ahin salvah ahin. Chule hilai a hiche hin aphotchet khat chu, eihou jing u hingjing Pathen hi muntina um ahi ti iheuvin, God is everywhere ati banga, mun jouse a um ahin, mun khat sehseh ahiloule ama aumna le aumlouna umpoi ti hi tunin isopi pau Pu Hejang Haokip chunga kon imudoh uvin ahi. Vannoi leiset ahin, chule global asung ahin, apam ahin, internal, external, mun jouse a hi Pakai Pathen, hingjing Pathen hi um ahi tin tunia imudoh khat chu ahin, Pathen natong khat hi a, hilai mun bou a Pathen um ahin, chule hilai mun bou a Pathen nahung hou diu ahi ti hi dihlou tah khat chu ahin, mipi ho ahin, chule hou natong ho ahin, hilai muna Pathen nahung hou lou uva, Pathen nahung vahchoi lou uva le nahou u Pathen chu adihpoi kiti pa hi adihlou ahi tin jong keiman jong kahen ahi. Chule Nigeria gam kiti gam a jong Christian kisuhgentheina le kithagimna tamtah ana um jingin, abang mihem tampi thi sanga tia Christian dalha a hou chom chom ma lut jong mi um da pon ahi. Ahin Christian dihtah ho chu aumna muna Pathen, hingjing Pathen ageldoh jinga, Jachatpi louhela jingkah nilhah a Pathen avahchoi a Pathen koma taona aman ahin. Hiche hin miho jouse anga Pathen loupina aphondoh khat chu ahi. Ahin mi tamtah eiho lah in jong Christian ihinau seilepma johmang ding mi tamtah i um jing uvin ahi. Tunia i sopi pau hin aumna mun atohna muna Pathen hing jing, avahchoi jinga ahou jing jeh ahi. Suhgentheina ahilouleh musitna jong chang tei ding ahin, hijongle aman Pathen sung pumin dou pumpuma Pathen ahou jing jeh ahi, achunga Pathen loupina hung kilang ahin, ama jeh ahi. Christian te ijat ham khat in jong Pathen ihou dan u hi ikisuh dih uva, non-Christian hon jong ahin hedoh diu hi kinem tah le thang-atpi tah ahi jeh in Pathen in phattheiboh in lang ching jing tahen. Amen.